sumurung sian salu naroha ima toktong mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Odo hatari Tuhata di minggu ta sadarion natar surat di Yohanes 10 tulu ayat 30 sada saharu itu ayat 35 di dok. Jadi dung laur ibana dok Yesus mah namar sangat manuai anak di zolmai jalan marsangak debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon di debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana hamu akanaha sangobas nari nama aurap do tamu dulu amuna mau alai somon na hudok tu akajahudi daktara baik kamu roh tu si topotoki la somoni do hudok nuaing tu hamu patek nai baru mahuleo tu hamu naing mamasi holonga kamu songon holong ni rohaku di hamu naing masongoni do tamu masih holongan apalah si anon mata daun ni halak saluhuna hamu si zeaku molo masih holonga kamu ido sahatna hangulua do hatam amanamina ni holongan di bagasan Kristus Yesus salam sehat Tuhata matotong mamasuk kita mangaramuti Uhud majagai pamatang nato dita dau masian kasari. Adang dotona ni tua-tua podana nama dok salak maniok sulu sude halak masih sulu hotsa. Podao dititipon akan atoras tuaka anak kona manoktong asa olo mangulaun aku ulaun nadenggan. Semakin ringgasna sida mangulaun nadenggani asa sude keluargai marolop-olop alado nasida merasakan hasil perbuatan baik ni ibadah podao nima asa Allah mengargahon pambahenan akan adenggan sia dongan jalaga be pasu-pasu tutorok jolma namangiut podani na tua-tua dihalak kita nama dok Daudo umaraga tiruan nadenggan sian goda kata pangajarion. Daudo dumenggan tiruan pambahenan nadenggan sian goda kata pangajarion. Songo dia pehita mengajari doh mamincang anak kota tung maul situ tudo tarjalo rohanai jala dioloi molo dang boy daonna tiruan nadenggan siak kita. Sarana boado hita mengajari anak kotai yanakon mangoloi pacuruan di natorasna lahomar minggu hape natorasna ipe dakyao lomar minggu boado dohonon ni sada panakko madok to anakona sa unang manakko unang-unang kumogo do karakter ni murid sian guru nate mono taringot tu sikap-sikap na songonon alana daudo murah mangulahon karakter na negatif sian na positif alai nakpe sokola diajari margabus boydo ya nakoni gabi pargabus mola saidi ida jala di begeibana natorasna margabus ate alani ido banna didok padohani ya nakoni go barata doi mola takang anak kotai ya mari tahapus madorata ke mola seolah margabusi anak kotai ya tahapus madorata ya mungkin posisinya di antara kita Alanido dihita naing pasaha pangajariyo tu anak kota sebagai poda pangajariyo bimbingan naran ajakan riko jumolo hita marsoro menjalata sukut dirita ngaboy nuai ngau gabi tiruan nadenggan jala tiruan nadenggani ikut do dan boy dah ikut taulau berlombalah berusaha untuk melakukan perbuatan yang baik adang nama dok hatai manang ajari inganan ni tiruan nadenggan manang keteladanan alai di dia do tiruan do pusat ni keteladanan nadenggan pangalaho perbahenan siganupari menjadi model yang terbaik memang sulit lapatan nadang boy kita gabe model nadenggan baunang dibayan atau ulau namba bemara atau anak kona manang nasolomoro handi Tuhan
Ada orang sota permana kono anak kotai rudia kadongat tahu maliang. Bana poso naing cumolo mata parmaha dirita. Asa marhagogo opo datai jalani hasil lihat. Di sini dia mungkin latar belakang memberikan berkat. Tuhan memberikan berkat bagi orang percaya. Tergantung hagogoon doa pacalon ni nakolsiai. Leonon di debata karena kod dihita dia mesti torok peparan ninna apa nang gua pala kehidupan tidak dana kipe sota kaholong. Iya. Dak dana kipe tong dihasi holi ma akapodai jala olo mangulahon. Ragam do metode pengajarion di Yesus laho mabae naka nau bege tarik otu haluau mengabege pengajarion na. Marite poda pincang-pincang so tua kasih sayang doh tua kanatoro. Dia memposisikan dirina gabe colma tiruan nadenggan tua kanatoropi. Jala memang maca yarga jala maca dihasiholi dua kapang ngajari di Yesus. Ubana sai torop jolo mana pai huti-huti bana. Dangaria dang borong endang uda kabahaba. Tetap juga orang akan berdoyon-doyon ramai untuk mengikut Yesus, mendengarkan ajaran keselamatan. Jadi macam yarga jala dihasiholi. Terserah apa latar belakangnya, terserah semua dia kemungkinan alasan mereka untuk hadir. Alanido banna saya disuratkan ke apostol di pangajarion di Tuhan Yesus asaunang nasida hola nubigi alaido manang akan aprosyai majakon huhut mangulahon pangajarion na aragai. Mari berangkatlah dari kebiasaan kita yang hanya bisa mengajarkan, yang hanya mampu untuk mendengar. Tapi berangkatlah dari zona mengajarkan dengan teori, memberikan arahan dengan teori, mendengarkan, menuju kepada zona yang melakukan firman Tuhan melalui aksi yang berintegritas. Jadi di posisi Yesus sudah diri natiriwan nadenggan. Argasi tutu pangajarion nai ala nunga jumolo Yesus mangaleho tiruan nadengga tunasida. Hidupan boy idaon marhite turpu jamita sadarion di naung di pasak Yesus pangajarion na tunasida. Marhite holong do tiruan nadenggan. Aduk Yesus do patik nai baru do huleo tuhamu naing mamasiha holong kamu songon holong dirohaku dihamu naing masongoni do hotamu masiha holongan. Sangobas memang macam moldo tu satta uju Yesus madok patik nai baru do huleo tuhamu alaya satakas do taboto sian pada narobi nunga macai jojot diajar ho Tuhan Yesus taringo tu patik holong di tengah-tengah di bangsa Israel. Do tujuan asa mangulu nasida di bagasan holong di roha. Asa mangulu nasida masiha holongan. Sada siap pengajario taring tu holongi boy jahau tadi turbo epistelta di tolu Musa 10 sia 10 lalui nakin. Nama do ikon ha holongammu dongammu dosa dirim ate. Atau malu nunga saya macai jok diajar ho Tuhan Yesus tu nasida taring ho tu holong bahasa pola di do Yesus pati naik baru do huleo tuamu aha do naik baru molo tong do sian narobi nunga dibikin nasidai alai patik naik baru na di dok na di turpu kotar lumobi na martudu-tudu tu ojahan holong nirohai molo di tulu Musa 10 sia 10 lalu takas do di dok ikon ha holongammu do ngammu jolma songo dirim jala piga-piga hali marulang-ulang saya hal nasahata nasarupa tong do di suraton baik di Matius 10 sia Matius 22 Markus 12 non asing termasuk na parpudi di Yakobus 2 ayat 8 di dok ha holongi do ngammu do sedirim. Termasuk merasa lagu na parpuyo na piralate. Haholongi inang mi, ya benar. Sian hatayat tu sata songo dia dohita maka holongi dirita. Songo nima nak kita maka holongi dongata jolma.
Alai tahe memang satu perpudiope sipata gabe lucu do parmuluonon. Saya dong don wain jolma nasoboi makaholongi diri sendiri. Lama makaholongi dengan nate. Mengasihi dirinya sendiri sulit, apalagi mengasihi sesamanya. Ya. Bodo gabe lapatan nasopit dia tusi di bahalak. Taringot tu haholonganon na didokna haholongi dengan midosot dosot diri. Salinai dosot diri. Ada maksudna dosot diri mon. Alai molo diturpuk na asing. Bodoh dapat kita makna yang luar biasa. Ai didok nang masih haholonga kamu songon holong nirohakku dihamu. Jadi ojahan manang sentral ni holongi dan pemikiran dan perasaan dan kemauan doh kepentingan ni jolomai alai holong di Yesus do nagabe sentra holong saluhuna di portibio dada dirita songon holong ni rohaku dihamu sama seperti aku telah mengasihi kamu as I have loved you. Salina sa songon nama luate. As I have love you. As I have love you. Holong ni Jesus ino nagabi ujahan ni patik na barui. Totunong magodang pengajaran ni Tuhan Yesus. Tuhan kasisian na taringot holong iroha. Isarana tersurat di Yohanes 15, 10 nama dong. Nasumeahon hosana umokop akalialena. Ido par holong diroha naso halopoan. Coba jo takupas nasumeahon hosana napaduahon untuk apa sampai di soadahon di sumeahon hosana umokop ale-alena napatoluhon ima parholong niroha nasohalopoan ima parholong niroha nasitong. Jadi holong nirohai bukan hanya sekedar memberikan waktu. Bukan hanya sekedar mendekatkan diri. Holong natutu bukan hanya sekedar mengajari. Bukan sekedar hanya memberikan mimbar ini. Bukan hanya sebatas menyatakan aku mengasihimu. Semua di lihat ya. Tetapi nasumeahon hosana ketika Yesus sudah lebih dulu mengasihi kita melalui salibnya bahkan nyawanya dia serahkan. Mampu enggak? Iko mampu. Iko parsido. Iko Yesus mati ruan na dengan di kolong. Godang nari demi pengajarian di Yesus taringo tu holong apalagi di dok nak keningan itu ale-ale. Molo suadong ale-aleta satabi molo mangarato kita kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Ale-ale ima donga martukar pikiran. Molo magoda kita di natoras para tubuh. Alayang go natoras pay nudun ima ale-ale di pangratuatta. Ima dongat martukar pikiran molo masaka las droga olo bolok do kanasi. Alayong maragay daw ta bahwa sana saluhu pangajarion ni Jesusi ima pangajarion tuholong ala memang inti pengajaran di Tuhan Yesus disude pardalan di muluna ima holong nagabe sentral ido patik pabahenan nang ulauna nang jumolo ibana mangulahon patik na barui ima holongi ojahan ni holong ni rohaima holong di Yesus sendiri. Ima tiruan na nileon ni Jesus tu kasisian na. Jesus dada hola gabe patik na baru. Alatar lumobi gabe do tu akan atoropi. Tiruan na denggan nang dipatupa akan aporsea sahat tumuaing. Semoni nang tuhita pe sahat do patik-patik akan nama cayarga. Nasaita suara tu salu aka bangso do akan aporsea asa totong marholong na baru kita. Imana dok nak naing masih haholong kamu songon
holong ni rohakku Tuhan. Jadi kasih Yesus ikon naga beteladan sentra ni holong. Ada ada cerita na menginspirasi na pola mabaroilu jalan molo tatangi hop pemerulang-ulang nang bosa kita kamang kena. Kisah ni sada ama nama bay magupu roha doh keluarga na. Jepang doh salah na poso giok rohana sa di jahahala pengalaman na nama cayargai ala diukap Jehovah mata ni partodion na lah makka holong idongan na rupani. Gudang nai HP di Porotibion di humalia kita na macai riko siurupan. Gudang nai HP akan na maol na macai porsuk na macai nang gua pala hehepe ngulu na suboy nang gua pala mangape lunga sutul. Itu ujian dan tantangan diberikan Tuhan akan semakin banyak. Kita akan menghadapi di lingkungan sekitar kita yang butuh bantuan. Jala alani idak kape gudang gunana kita saya marasak saya manolosoli wolutta tadok ma mau lihat itu debata diganu kesempatan di pasu-pasu nang tajalo set debata denggado mau loboy rap kita makilala pahit getirnya kehidupan sosial rap dohot akadongani jadi molo kita dikodo HP adong kepekaan mana kepedulian lingkungan una kolan nama rasa una kolan nama ngatusi doa dinasida unang pola segajang hata kapoda di tonga-tongannya kaulau lasniroha dia kaulau di punguan doh dia kamarsiadu mandokata HP taringo tu pambahena di holong mor dak sesuai doh gajang ni hata doh di gajang ni pambahena nate sahalinai kodohonot tador gudang do zolma marsiadu madokata di tonga-tonga ni pungwa di tonga-tonga ni kaulau alai dung patupaon pangurupion na dang songon gajang ni hatanai dak songon ringgas na marsiadui tanda kutip dengado moloboy rapita makilala unang holam merasa tetapi juga harus berbuat kepekaan lingkungan molonaing masih haolongan ujungnya di bada mah di mediai songono terharu ngaposom marida secara langsung dan kehidupan saya terhadap sebuah keluarga yang sangat-sangat miskin menghentakkan jantungku untuk lebih mengenal lingkungan untuk berbagi inorhon niudan nasoraso ujungna dilakahon ulakahon manguluku mardalan nang pero-pero udan joras alaya langaro borongin maradi au satokin di warung makan na di pinggir dalani ima pecal lele alailam gajang perdalanan dang hadalanan anu molo Malaysia beot ape siu beot pe dang boy diajak kompromi maradi mai bana di warung nasi tenda pinggir dalani lagi asik-asiknya menikmati pecel lele Roma sahala ama doh inata doh dua yang nakona na menarik ima kendaraan di nasida gerobak dorong molo beca lumayan dope di pesana mata ima dua piring idah doh sada sapotong ayam goreng tu inatai rak do anakona sasahali tu rohaho tu nasida boy rak nasida marlas ni roha rak mangan nasida rak mekelekel merbagi manuki nasaotik doh tempe tetapi sangat menikmati jalan maruluk-uluk nasida anggo awalnya memang rohahon itu hal yang biasa darong na menarik aleduk sip pulau mangan lamu parwao maadong naunik ima uparwao buhin ya matai ago ya mangkumalay ubereng buhinay ubereng pakyan nay ago buado caranya matau nate berarti mungkin
sada parbotok mau mungkin alai duga kumacui dan gue surau-surau. Alai mampu doa matai tersenyum. Jala margogos itu tua matai menasehati, menyemangati akan akon nada duai. Tarida senyum bahagia di bohina. Lau subigi mampu saya didok. Makan yang puas nak. Toh hari ini tanggal kelahiranmu. Isi mana saudara haru bigi hatanai. Begitu holong do perhatiannya luar biasa. Itu makuling tu roha, itu madi tu kate-hate, itu roilu. Terharu mabigi seorang bapak dengan segala keterbatasannya mengalehon ayam goreng warung tenda di pinggir jalan sebagai hadiah ulang tahun di anak konai. Nang petangis nama, nang tangis nama wilala di warungi. Alayat dorong soma saburi lui. Ugaran masih panganok kuhugut mahudok tunap-punasa warungi. Mas, tagihan bapak itu sayang bayar. Tolong hitung, tolong tambahin ayam goreng dan tahu tempe ya. Itor lawau sotung sanga roi duon. Mungkin gudang dope naso haruboi nang gua pala manor si pangan natabu. Pecal lele di pinggir dalan ngatung macai mewah di nasida. Ngadoli jalan ngamarolo-polum nasida. Alai gudang do itu ngatung ngata na macai marasa dope molo hola 10 juta dope argani hiasanna. Manang boy hola manor 70 juta argani la marina macai marasa dope. Sementara gudang dope kadongata na susah naso boy dapok mangan. Alai macai maul nguluna. Jadi alanido unang mutar mitur murahi ta mengeluh. Rasa syukur akan mengantarkan rasa bahagia bagi kita. Yang pertama yang perlu kita lakukan adalah marilah mengasihi sesama kita. Marilah mengasihi lingkungan kita. Jadikan hatimu untuk sentra kasih itu yang benar dan abadi. Jadi rasa syukur mengantarkan setiap orang untuk berbahagia. Apalagi Allah kita mengurupi dongata akan agaledo na pugus. Alani dua kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus angin pinaribot. Daktar sirang isi ni pangajarion di Yesus tu latar belakang diturpukon. Doh tu situasi na diadopan di Yesus hati hai. Takasno di boto Yesus naing masa akan naing masa tu diri nasa diri. Nanaing jehehe onon ni si Judas Iskariot ibana aladak setia. Gabe di patakupon ibana Yesus tu halak parise. Na dihasogon na macai di palelelele jalan naing bunuan ni halak sadusi orang parise boto surat Yesus. Takasno di boto. Pole kotulu hali naing suadahon di si Simon Petrus ibana sisian hasian naik. Takasno di boto Yesus naik kota di kononnya kasisian ibana lama porus. Di boto Yesus do saluk nanang masai alai dang sumurut ibana laho makaholongi akasisian naik. Takas do ibana di Yohanes 10 tolu madapoto paskai nunga di boto Yesus nang roti kina madadiko portibion lao madapoto namai gabe songon pakaholongina diakan nadi ibana nadi portibion lasongoni do dihaholongi nasida rodi ujungna. Dak sumurut manang humurang holong nanang penung ngatakas di boto Yesus pabahenan nasida itu ibana. Dong do di papatar ibana holong na. Di patutoru do dirina lah homamuri pak niak kasih siani saat ujung na do dihaholongi nasida. Marhite nama neah dirina humok kopita jolma. Asa diturpu kota kasih di patorang nang jonok tikina lah homanipuli ulau na di portibion. Sasitong nasada ulau panipuli na macay borak doi. Ima ikom mangadupi hamatean di hau binos silang. Sumada sumeahon hosana demi asa mangulu jolmai asa dalu dosa dok hamatean asa mangulu jolmai. Ay marhite hau binos silang ido kamang kainan. Di patu-patuan Yesus dalam manaluan huason simbolis doh paluah jolma manusia
asa papatarhon waso ni ama na di badua gicangi nama curu ibadah alasipul nama ulon na di Portibion borha nama Yesus manadikon bangso hinaholongan na di Portibion alani uban na di pasahat ibana sada bohal nama cayarga lahu manyamangati mabaitona doh mangukap dalan halua maparguguyak kana posonai patik nai baru mardonga tiruan naringgan lahu maparbohali akasisian nai manguduti ngolu di Portibion asa patikima na mangihoti parsauran nasida ala di ido ban na didok nasida asa masih holonga maham molo tau duti majaha situasi panuratan di buku Johanneson lumobi dia di bidu 10 itu takas bototan apa jolo naing tadi konon di Yesus nama akasisiani tahilala manuaeng molo marsirang songo dia mapaena songo dia mapikiran di Yesus boleh tadi kon akayana kon nai doa ka bangso nai akasisian nai pakirimon nya ka sisian nai pe otomatis na dihaliang ya kamusuna di palilil ya karomawi doho halat jahudi disibo to otta na paduaon hapedang heado pelo moro ani Portibion mangida hati gorat mangida ulang di Yesus saya dihosomi do penasida alani tung takas do dipangido Yesus ditangiang nasa diramoti amai akasisian nai pai maro ari tikina muse ari parpudi asa dileo debata sikakna ima suru-suruan mangurupi marmahanya kana porsiai jala huhut ditangiakon asa di bagasan asa daun nasida atau ngalani parsauran natuguna ni hotan nya kaholong ido dipangido Yesus tak kasisian nai songoni nakita di budian nyarion mangolu jala magodang mahita di bagasan na saling makaholongi saling patupaon holongi di bagasan mulu nasitong masih haholonga masih urupan dumboro Yesus manadikon nasida jala di nagodang aka hamaolon daboy masa tu nasida rikosi tutu nasida masih haholongan somo Yesus nang jumolo makaholongi nasida nasalaon sama seperti kita asa boy hita toktong mangolu pumuan akasih uto Yesus laos marhitei boy hita manada halana porsean nasa pumuan mari kita saling mengenal kasih bahwa sana dasor ni holongi ikon holong di Yesus ima taulah atadaon ni halak makana porseai songo pamatang di Kristus ima huriai molo tutu hita masih holongan laos ima bohal na harga nang dihita halak Kristen donga sahuria di keluarga di Sadok Portibion di batik Yesus don nang tuhita asa olo hita masih holongan ainunga di leu Yesus tiruan nadenggan na harga di tonga-tongan ya kasianna laos ima gabe tiruan nadenggan dihita asa betul-betul masih holongan kita songon ruas ni Kristus nama ngulu amin.